yosuwa ngo ararwana intambara zose ngo ariko asiga ubuhana ngo butoya butatu kandi ngo arabusuzugura ngo aravuga ngo ubu ngubu ntaduhiyo buturukamo umuntu arimo kunesha icyaha cy'uburozi akamavuga ngo nta kibazo akamasigira kumwa akavuga ngo kunywa kidogo si ya sinzambi ngo arwana ahantu hose ariko asiga igazi asiga igati asiga na Ashidodi ngo yamabusuzugura ngo aravuga ngo tungutwitwa ntacyo uvayo. Abakristo bari mu gusirimba bakara ariko mwaramishe Imana bahumugisha yo ntimwabumvisha ariko mwabahawe mwaramije nkaza nkubita ibisindo hari Bwana sifiwe sana. Ukaramya ugasa ariko hari akantu wisigarishe hari akantu wanze kuvaho hari ako wisigarije wicayeho hari abicaye ku tuntu duto kandi utwo ngutwo badufashe dutoya akavuga ngo akangakiko ngo akantiko ndata akantiko ndavuga ubutumwa akantiko ndasenga aka ni gato ariko ugiye gupfa ayo makuru niyo message nguhaye kagiye kukwica ariko uratibutse ndamwumvishe neza nyumva aratibutse kandi urakaranze ushiramwe isosi ushiramwe ibirungo abayumbe bakubita akagombo. Ndashimira abayumbe badutumiye mu by'ukuri tugize iminsi kingahe hano ariko kandi ndabizi ko dusigaranye iminsi mike mwatubereye umugisha ukomeye. Imana ibaha umugisha. Ukagera i Burundi ugakandagira i Burundi uzonkubitira isimu uzokwakira neza kandi kujane mu gitaramo nta mafuti izokujanamo uzotarama ugaruke wataramye. Perezida Imana iguha umugisha. Twabanye mu bihe byiza cyane kandi twakoranye umurimo w'Imana. Hari ahantu hamwe nahuriye n'umupfurere umwe w'umuyumbe twataramanye kandi mu by'ukuri muzi nyine ko kubera intambara zazizana amacakubiri n'ibindi ariko twarahuye gutya yamambwira ngo haduhuriye tugiye gutarama tugira iminsi 3 twama dupanga ihudumaho turahicara iminsi 3 irashira. Bwana sifiwe sana. Imana ibaha umugisha cyane. Ndashimira Perezida wa Nairobi twakoranye umurimo w'Imana Pastor Rugondera. Imana iguha umugisha. Twabanye mu bihe byiza twataramanye ku misozi dutaramana mu mushasha kugeza ubu nyine. Imana ibaha umugisha cyane. Ndakora umwanya muto ko ndumva igitaramo kubera ko ngiye gutaha ndakora umwanya mutoya kugira ngo tuze gutarama turamukanye mu gitaramo cyane kandi bize kugenda neza. Hanyuma ngiye gukora akantu gatoya minota nk'itatu mbwirize. Ndashimira umukozi w'Imana Gatabazi umutambuke hano. Twataramanye mu gitondo yakubise gutya mbona ngezeho. Twama dukora igitaramo. Kandi igitaramo cyiza. Buriya hari abayumbe bazi gushaka igitaramo. Ubushize nabwiye abantu ngo muhungire mu gitaramo. Mushake igitaramo uhungire mu gitaramo kuko ibigukurikiye inyuma ni byinshi cyane. Dawudi Sawuli yari inyuma ye ariko amenya ko Samuel afite igitaramo cy'amezi 3 nayo tirama amezi 3 aravuga ngo kugira ngo ntarame neza kandi ngo yaragira abasirikare bari barize kurasa umweskoto yaramubwiye bageze ku mwami aramubwira ngo reka aramubwira ngo mbabarira icumu ryanje ntiriza rihusha iyo nteye riba rifashe. Yaragira abasirikare bari babizi
kandi byari bishoboka ko yinjira mu ishyamba akarasa bigakunda, ariko aravuga ngo aho nshobora guhungira neza ni mu gitaramo. Ngo amenya ko Inayoti bataramye, ngo yamagenda neza arashika, ngo abwira Samweli aramutambukanira, ngo aragenda ngo ashika aramubwira ati amakuru ko bimeze aho inyuma ndahizwe. Ariko ngo yamubwira ngo peti icara, ngo aho hari abahanuzi, ngo ekipe ihagaze, ngo umutwe w'abahanuzi, kandi ngo bari baravyigiye guhanura muri programme apana mu kavuyo. Umwe akavuga ngo akerekwa igitaramo kirinjira. Tumupe Bwana utukufu. Bwana sifiwe sana. Sawuli ngo amenya amakuru neza. Inayoti rama baramubwira ati ubu nyine niyo Dawudi ari, bari mu gitaramo cyaramufashe. Yamavuga ngo nukuri kuntinzi Dawudi yageze mu gitaramo ndahamufatira aho ntiyo ngo atambuke ngo atekereze ibindi. Yageze mu gitaramo neza ndasanga nta mawaza afite yo kuhava. Ngo yohereze force ya mbere irafatwa, iya kabiri irafatwa, iya gatatu aravuga ngo ni munyambike noneho Zantibari. Kumwuka Zantibari woza gatuza wagashize imbere, umwuka ukaguhurutsa. Kandi umwuka icyo ukundi tuzi ureba ngo ufite inyama nyinshi, uzi gukoraho umugabo akarira akimyira akarira, umwuka ukakuvunagura. Kandi umwuka yawe kugeze muri neza ishavu rikagukubita ukarira nk'uwapfushije, umwuka kugezemo. Waturuke hari ngo bumva umwami nawe atangiye kuniha, atese bigeze gute? Ati bashani muntwazi kote, hakuramwo za pisto muzishire ku ruhande, ibi Zantibari vyandemere. Kandi umwuka iyo wambaye ibintu bizabiremera, iyo wambaye ibidafatika ku mwuka bizabiremera neza bikarembera. Ngo atangira gukuramo ibimuremereye, Zantibari zikuramo ku ruhande. Ngo yizima se ndaje kwibuka aho bicaye, ngo uri umwe, ngwino papa ngwino, ndagira ngo umugabo urubatse wa undi undari, ngo uri yawe wewe cyakire ngo arashe kugira ngo tutambare n'abana bantu babiri, hamwe n'umukozi w'Imana, hanyuma tuganira ijambo ry'Imana. Umva ijambo umwuka yanshize ku mutima. Wambwiye ngo icyo wisigarije nicyo kigiye kukwica. Icyo wisigarije icyo nicyo kigiye kuguhitana. Nitutagufasha mu gitaramo, icyo wisigarije kigiye kukwica.
Imana ibaha umugisha cyane. Icyo wisigarije icyo nicyo gifite kuguhitana. Indwara utajanye kwa muganga iraguhitanye. Yosuwa ibice 11 umurongo wa 22. Igitabo cya Yosuwa 11:22. Nta muntu n'umwe wo mu banaka wasigaye mu gihugu cy'Abayisiraheli keretse i Gaza n'i Gati na Ashidodi, niho hasigaye bamwe. Mubwire ngo wisigarije iki? Hari abantu batazabwirana n'ukuri, ntagutengwa mu ikanisa, mubaze icyo yisigarije. Ahimidiwe Baba mbere. Kampezi Imana icyubahiro. Tumupe Bwana utukufu. Atukuze Baba mbere. Ahimidiwe Jehova juu. Imana ihimbazwe cyane. Yosuwa abana n'Uwiteka kandi Imana iramutoranya, akora nk'umugabo. Imana imutiza imbaraga, arwana intambara nyinshi nk'izo warwanye ukiri muri Kongo, izo warwanye ugeze i Buvira, hari izo warwanye uri Burundi, hari izo warwanye ugeze i Kigali, Kampala n'ukuri hari izindi warwanye, i Nairobi hari izindi warwanye. Kandi itegeko ryari rimwe, kwari ukurimbura ugakuraho kugira ngo ubone ko igihugu kiba amahoro. Bisaba ko turimbura tugakuraho tugasenya kugira ngo igihugu kibone amahoro. Bisaba ko wewe ufata umutwe ukavuga ngo umutwe wanje we tegera umva Imana, ndimbura ibitekerezo bibi, genda sohoka kugira ngo tere yanje nitegeke neza na mwuka w'Imana. Bwana sifiwe sana. Nabwiye bene data hariya umwuka ejo bundi yampashije ukwezi kwa gatandatu, ndagira ngo waguhawe nawe mwene da. Mu kwezi kwa gatandatu niki mwifuza? Bwana sifiwe sana. Nasomye hariya muri Luka igice cya mbere, ugumye kumanukura asanga amakuru menshi. Haravuga ngo mu kwezi kwa gatandatu ngo marayika Gaburiyeli azana message nziza, aravuga ngo urahiriwe kuwiteka, urahiriwe. Nukuvuga ngo muri kwezi kwa gatandatu njewe ndahiriwe, nawe urahiriwe. Bwana sifiwe sana. Kandi ngo muri uko kwezi kwa gatandatu ngo ni ukwezi kwibanga. Abantu benshi baze kuvugana amabanga y'abandi ukamena yawe. Wa mugabo yaravuze ngo umenye ibyo mu nda yawe ngo nijuri bikamo. Kandi kuko marayika yaramubwiye ngo ibi nkubwiye Mari tubivuge ubigira ibanga. Kandi ngo ndabizi ko itegeko ryanyu umukobwa w'umwari bitaza bigaragara iyo atwite baba bamuteye amabuye, ariko zagukorera akantu kamwe ngo nzagutwikira mwuka. Nukuvuga ngo mwuka wera yaramutwikiriye, aramuhisha, amuhisha amaso y'abantu ngo n'abagore bazi kwitegereza bakavuga ngo uyu muntu arasamye. N'ukuri hari abagore bazi kwitegereza, yamureba ku maso gutya akamuvuga ngo uyu muntu arasamye, barabahaba. Nzagutwikira ngutwikira amaso y'abantu keretse umuntu umwe kugira ngo bitazomutungura. Yosefu niwe nzosanga. Marayika amabwira Yosefu ati Yosefu hariho isiri nyahayo fiyaze afite umwana. Nuko twa gatandatu kuzanya nishatse kubapokezaho,
ariko turacyari ko dushaka cya kindi wisigarije. Barasifuye sana ngo yumva ayo makuru mu gitondo karekare y'amasanga ya Elizabeth ngo bacakirane ku cyabahoberanye ngo abana mu nda bamasimbuka ngo aravuga ngo mana we ngo ndahiriwe ngo nyina ngo nukuri ngo mu bagore bose ngo urahiriwe ngo kandi ngo imbuto iri mu nda yawe ngo numukiza ngo amara aramubwira ngo ninde ngo nyina w'umwami kwangendereye kwansanze ngo yamavanga ku kwezi kwa gatandatu nuko guhirwa nuko banga ku kwezi kwa gatandatu twe ko turacakira. Atukuze baba mire mbapashije ukwezi kwa gatandatu ndikubarengane. Ni message iva ku ijuru. Nimba abagize iminsi muza musenga mudasubizwa nimwibutse Imana ngo mu kwezi kwa gatandatu harabo watumye batanga message nziza. Hari ibanga bashiriye abera. None ga Mana muri uku kwezi kwa gatandatu ndakwibukije. Tuma Gabriel azambwira amakuru kugira ngo ibanga abandi batabimenya kandi uko kubimenya kose ndigendereho. Tumupe Bwana utukufu. Yosuwa ngo ararwana intambara zose ngo ariko asiga ubuhana ngo butoya butatu kandi ngo arabusuzugura ngo aravuga ngo ubungubu ntaduhiyo buturukamo umuntu ari mu kunesha icyaha cy'uburozi akamavuga ngo nta kibazo akamasigira kumwa akavuga ngo kunywa kidogo si ya sinzambi. ngo arwana ahantu hose ariko asiga igazi asiga igati asiga na Ashidodi ngo yamabusuzugura ngo aravuga ngo tungutwitwa ntacyo uvayo. Abakristo bari mu gusirimba bakara ariko mwaramishe Imana bahumugisha yo ntimwabumvisha ariko mwabahawe mwaramije nkaza nkubita ibisindo hari. Bwana sifuye sana. Ukaramya ugasa ariko hari akantu wisigarishe hari akantu wanze kuvaho hari ako wisigarije wicayeho hari abicaye ku tuntu duto kandi utwo ngutwo badufashe dutoya akavuga ngo akangakiko ngo akantikotuma ndata akantikotuma ndavuga ubutumwa akantikotuma ndasenga aka ni gato ariko ugiye gupfa ayo makuru niyo message nguhaye kagiye kukwica urapfuye. Ikaramu igeze mu rukuca ikaramu igeze mu rukuca bigize gute urashize kuraho icyo wisigarije kandi mutegereje ibindi birebire. Umutima ni polisi idatinya. Umutima ni polisi izamikubwira ukuri uko kare amukubwira ngo icyo wisigarije kiri niki kandi icyo ngicyo kizakwica. Birasaba ko usenya kugira ngo umubiri wawe kugira ngo ubukristo bwawe kugira ngo kubaho kwawe kumere neza. Senya ukureho icyo wisigarije. Bwana sifuye sana. Igati hamahinuka Goliath ngo yari igihangange yatwaraga icumu rifite metero 5 kijaruguru kandi ngo yagaza yivuga gutya ngo abagabo bakinjira mu ndake imyobo bakayinjiramo avuze gusa ngo umwe mu banyesiraheli aze dufimane turebe kagahana basigaje kandi gitangaje nuko hariho Goliath umaze kugukuramo ariko Dawudi araje amutere ibuye. Dawudi araje atere Goliath ibuye uri kuri wewe. Dawudi araje yaramubwiye ngo wantera icumu n'uducumu ngo ariko njewe ngo ndagutera mu izina ry'Imana ya Isiraheli ngo wasuzuguye kandi aramubwira ngo nkurahiye Uwiteka Imana ihoraho ngo uyu munsi Uwiteka arakungabiza nkwice ngo kandi igihanga cyawe ngo ndakigaburira ibisiga byo mu kirere. Goliath umaze gukura muri wewe kasigaye ari gato kasigaye ari agahana gasuzuguritse kasigaye ari akaha gatoya ariko kimaze kugira abana cyarabwaguye. Munsi mwibuvira nabayuvira cyane imyaka 14 umuntu wese wakibuvira gusa gatara amaranzi
ayo si amahimba siko abaciye ubufira siko. Noneho iyo nzu nyinjiramo hari habamwe amahombi nza gusenga, hararamwe abagore babiri bavuye ruguru aho ntavuze ko nivugaga ngo Minembwe cyangwa ko Ndonda abanyaminembwe aratangira kugira wasiwasi. Noneho turasenga, abwira uwabo mu ijoro ngo ese yewe ngo nawe uri imbwebwe, undi aramusubiza ngo inyandiyo. Abana bari muri cya cyumba barirukanka bahuruka irya mu mahombi, hatashabere abagore bavuye ruguru ko barabwirana ngo ese nawe uri imbwebwe. Ndabwira ati dusenge bana mu imbwebwe zashitse. Ugasirimba ugasara ari kuri mwaka bwebwe pe mwijoro urakabwebwe kazakiruka kagasara ku mu gitondo ugasara ugasirimba. Barasifesa undi wacu mubwira amakuru mu gitondo arambwira ati wewe guzivyo peruka gusenga ahantu kuyitere imbwa zipiga kabumbu imwe neza imbwa zipiga ngo zigeze saa 9 ziravuga ngo turarusha. Abakinyi ba nijoro bazo kwegere ngo se wisigarije iki mubwirane nimba mwarabwiranye nabi murebe mu maso mubazi icyo yisigarije. Aho wisigarije iki nukuri barabashitsi baraye baraba mama beza binzobe ariko mwijoro yewe uri imbwebwe. Goliyati arakura, Goliyati abiga ihangange arasara kandi kari kasigara agahana gato kigati. Ariko Dawudi aravuga ngo nukuri abakozi b'Imana ntibazumva Imana ituko. Aravuga ngo nukuri kuva nabaho ngo yamatangira kuririmba ibitangaza Imana yakoze. Aravuga ngo Uwiteka ngo yaramfashije ngo indubu zarazaga ngo nkayicakira nkayitangira ngo ndetse n'intari gafata umwana w'intama ngo nkawukura mu menyo ngo kansuriya mugabo utarakoze Sunday school utarajanye ikigori ni bande bajanye ikigori kwikanisa ikigori cyangwa ikijumba muzamuri ibiganza kandi timwagaza mwitako gifite umuraya ndetse mwagaza mukikura no ku rusenge siko. Uwo mwana watanze aravuga ngo uriya utaramenye no gutwara isadaka y'ikigori aravuga ngo mbarahiye Uwiteka Imana bakuru be bamamubwira ngo wagahunguwe uza wishira imbere turakuzi uza wishira imbere ngo amaze ngo ashike imbere y'umwami kandi umwami yari yaravuze ngo uzokubita Goliyati akamukuraho ngo nzamushingira umukobwa wanje. Mwumva igitangaza ngo agere iruhande rw'umwami ngo amwambika imyenda yo gutsindwa. Ubu hari abo bari mu kwambika amakoti yo gutsindwa ngo akubitemwe gutya aravuga ati no uyu ni umwambaro wo gutsindwa. Twambure amakoti yo gutsindwa mu izina rya Yesu, twambure ibishora byo gutsindwa. Bwana Sefesani twambare umwambaro w'intsinzi. Abantu bari mu kuja kuri tere ukaja kurwana, abantu bari mu kuja mu rugamba rw'amasengesho kuja kurwana iyo useze ubugiye mu ntambara wamara ukambara umwenda wo gutsindwa bazogukubita. Ariko birasaba ko dukuraho imyambaro yo gutsindwa twitwarira imyambaro yo gutsinda. Aravuga ngo nukuri umwambi ibi ngibi ntabwo nayimenyereye jewe nimenyereye kunyimereye ati ibi byanyu nibyo gutsinda. Aramubwira ngo peti ngo uri umwana mutoya ngo ariko ngo ndi mumwemerere. Farasifesa atera Goliyati, tugiye gutera Goliyati tugire gutya. Uwo ni icyo ni cyambere cya Goliyati tugiye gutera. Cya Goliyati cyarakuze ubu cyaragukuranye tugiye kugitera mu izina rya Yesu kandi muze kunyakira. Goliyati kubera mwe mwicaye murakubita imirindi hasi yego tujane kubera mwe mwicaye mukubite gutya mutere haleluya munyakire muri haleluya nimara mukubite gutya. Ubwo Goliyati tuzaba tumukubise tuzaba dukuyemo umutwe tuzaba dukuye Goliyati wa mbere tumuve Bwana utukufa atukuze baba mirere muzamuri bigaza hari batarazamura atukuze baba mirere. Goliyati niwe tugiye gukuraho. Amaguru mwayasize
hariho abasize amaguru. Sawa, nimba basize amaguru basize Goliyati wawe. Dusubiremo mu kwita amaguru. Tumupe Bwana utukufu. Arapfuye wa mbere. Bwana sifiwe sana. Agahana ka kabiri kazuka Delila. Hari igihe uri mu kwica ubusambanyi ukavuga ngo ha Nairobi sinzasambana pe, ariko umuhogo ugasara ukagira inyota. Uwo ni Delila. Delila yagiraga akajwi keza. Inyota ukazufata afi ya jiafi ugashiramo ka whisky ukatufyenda ufite kaji natwe gatugahura wifite kaji naho kuracora 8. Umuhogo wawe nturakizwa. Delila urimo. Tugiye kwimura Delila. Turi kumwe. Bwana sifiwe sana. Tugiye kwimura ba Delila. Nukuri ngo Delila ari mwiza. Kandi ngo Delila yatangiye kumubwira ngo ndakwinginze. Mbwiraho imbaraga zawe ziri. Sinababwiye ngo kukwezi nukwibanga. Kubera ko muri mu kuvuga imbaraga zanyu zituye. Kubera ko umuntu arimo kukwinjira akakubwira ukameneka nk'iradiyo. Wapunguje ukagira ayo uvuga nayo reka. Ko muri mu kwizana intambara mwenyine. Bwana sifiwe sana. Ngo je nukuri sinkibona ibitotsi ngo ibitavyaranteye waravyikururiye. Banza wirukane Delila areke kukuvugira mu matwi. Uvuge makeya ugira ibikorwa byinshi. Kuko nuba nk'iradiyo abayumbe muzomureka apfe. Delila azoba yamukuranye. Atukuze baba mire. Delila aramwinginga ngo Samusoni ntantwaro yitwazaga yagendaga yiringiye mbaraga z'umwuka, yagendaga yiringiye mbaraga. Ariko ko murumva ikintu yariringiye, ko murumva ikintu umugabo yarahagazeho mukuru, ko murumva ikintu yariringiye, yari yiringiye imbaraga z'umwuka zonyine gusa. Kandi ngo Imana yari yarashizeho ibanga iramubwira ngo nguhaye ibanga utazigera uvuga. Wa muhungu we ngo kuko yabwiye nyina isanga mukamanowa imusanga mu murima, iramubwira ngo wa mugore we ndabizi kuri ngo umutigeze kubyara, kandi ngo agahinda kare ku mutima wawe, ngo ariko inkuru nkuzaniye ubu nyine ngo ugiye kuzasamita. Wa mugore we ikintu cya mbere yamubwiye ibintu ngabingana, aramubwira ngo ikintu cya mbere ngo uwo mwana azoba ari umunaziri. Kuri uyu mwuka no munaziri. Aramubwira ngo ikintu cya mbere uwo mwana ngo azoba ari umunaziri. Icya kabiri ngo ntimukamwogoshe. Baba ngo bari mu gutereka imisatsi. Muri mu kwigana Samusoni mufite imbaraga nkiziwe. Aramubwira ngo uwo mwana ntagira icyuma na kimwe ngo kizaca ku mutwe we, ngo kuko umutwe we warugabaye ngo arimo ibizingo 7. Nizo byari mu mutwe wiwe. Warimo imbibi 7. Biramubwira ngo ntakagira icyuma na kimwe ngo kizaca ku mutwe w'uwo mwana. Aramubwira ngo cya gatatu wa mugore we ngo ukunda